Ahee, namamukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Namuntlha ta kha hi vulavula hi Mr Post, Mambawulele na Manyangazi the Khomisi. So Manyangazi the Khomisi i fika a posta interview ya Mambawulele ka YouTube channel ya yena, laha nga fika a kombisa ku ri hi Friday ya kona laha ku ri ti ta April i ta ka posta part 2. So yini yo hlamala na sweswi part 2 ya a hi se za yi va kona i 13 May namuntlha a nga se yi posta. So my view leswi ni swi vonisaka swona i ku i fika endla xihoxo Manyangazi the Khomisi hikuva a fika a posta teaser ya part leyi Mambawulele a ri karhi a bifa Mr Post tanihi sweswi mi swi vonaka kwala. So video ya kona ni endleni kwala ka channel ni ta vekela link mi kota ku twa ku a vulavula yini ka teaser ya kona. Even then from there loko a yi postini of course Mr Post fika di reply ka page radio fika ti tsala loko na leto gula meno tani vukula I think loko to gula meno a ku vuliwa ya Manyangazi loko Mbawuze a xanisa Mr Post ka matiko a xanisa Mr Post di tlhela di humesa na video di fika di threatena loko mi nga nwisi Mambawulele byala and stuff ka the short clip. Ku na issue leyi ya vo Mambawulele man, mi nga nwisi Mambawulele byala man, mi vutisela Mambawulele swilo. Mambawulele loko a nwe byala a tibi swona, a nga mi byela na timhaka ta nsati wa yena ku vandlisa ku yini loko se a dakwini Mambawulele. So leswi ni swi vonisaka swona ku Manyangazi the Khomisi swi n'wi chavisa swilo leswi loko fika di humesa clip leyi Mr Post na ku va di respondini ka video liya la Mambawulele a nga ri ku bifeni ka Mr Post. So mina leswi ni nga swi vulaka hi situation leyi i ku Manyangazi the Khomisi a nga humesi part 2 a vheta swi tshikisa sweswi because loko u humesa part 2 swi loko Mr Post di ya bifa Mambawulele December and di ta di bifa na yena Manyangazi the Khomisi and yi nge chayi kahle. Yona yi nge chayi kahle because ku na video rin'wana ri nga kona ra Manyangazi video leri ta tlhenelekanya na video yin'we mi kota ku swi vona ku i yini Manyangazi ya kona. Loko bifi ya kona o bayiza a posta this part a bifi ya kona yi ta chavisa yi ta hindza ka damba vakhegula swi nge tsakisi a nge he enjoy na YouTube channel a nga za a tshika onda sweswo. So ya ku hi side ra mina ni nga vula ku hayi a nga yi post in part 2 liya or else Mr Post di ya ku n'wi bifeni swi ta vava swi ta vava swena because di ya bifi vito leriya yi nge chayi kahle but a ri it's up to him a nga posta hi ta enjoy sweswi but loko ya ku December hi ta se hi hleka hi loko ra mi nga za mi subscribe ta kombela mi teka subscribe.